Je suis là, c'est pour remercier le responsable du camp. C'est comme ça, grâce à moi, qu'il a créé ce camp. Remercier le Seigneur, celui qui a établi ce camp. Vraiment, remercier le Seigneur parce qu'il a sauvé une vie humaine. C'est depuis 2016 que j'ai, le 4 octobre 2016 que j'ai commencé par avoir un malaise dans mon corps, puisque je ne faisais pas le pipi. Je n'urinais pas. Je ne faisais pas le selles. J'ai fait 5 jours sans faire pipi. Vous êtes allé à l'hôpital? Je suis allé à l'hôpital. Le cinquième jour, j'étais obligé de dire qu'on n'a qu'à m'amener à l'hôpital. Arrivé à l'hôpital, le médecin me dit non. Vous êtes allé à l'hôpital, vous avez vu le médecin. Qu'est-ce qu'on vous a fait? Lui, il m'a mis la sonde. Il a mis la sonde et l'urine est sortie. Et j'ai fait même un mois, 2 semaines avec la sonde. On changeait quand même. Mais quand on a enlevé la sonde, tout est bouché encore. Ah! Quelqu'un m'a dit, de l'hôpital, il faut aller au Bénin. Quelqu'un m'a dit qu'il va m'amener au Bénin, qu'il y a un traitement là-bas. Je suis allé au Bénin en vain. Partout, Palimé, Atakpamé. Vous aviez été chez qui au Bénin? Chez les charlatans. Voilà. Pour qu'ils me traitent. Oui. Et après ça, tous les jours, je ne fais qu'acheter des médicaments. Tous les jours, je ne fais que dépenser. J'ai dépensé même jusqu'à 500 000. Plus que 500 000. Et vous aviez traîné la maladie durant combien d'années? 5 ans. Vous aviez traîné la maladie durant 5 ans. L'année passée que je suis arrivé ici, dans le camp de septembre. Et vous n'arriviez plus à pisser sans la sonde. Sans la sonde. Voilà. Vraiment, quand j'étais arrivé, j'étais mort. Les gens ne croyaient pas que je vais vivre parce que je ne me déplaçais pas. Faire un mouvement, non, c'est difficile. Ça, grâce à l'intervention du Seigneur. Du Seigneur. Vous aviez été guéri. J'ai commencé par boire, aller faire les selles. Vous aviez commencé par uriner. Uriner. Ce que vous avez souhaité faire durant 5 ans en vain. Je ne me déplaçais pas. Mais aujourd'hui, je fais même plus. Je peux courir. Alors qu'avant, oh. Vous êtes fiers de remercier le Seigneur ce soir. Aujourd'hui, non. Alléluia. Mia akpe ɖe mia tɔ ŋuti elabe eyina ɖe afi bu ke ŋu ɖo la yi o. Ele gblɔ be dzi be yeada akpe na Mawu le wetrɔ ya be anɔ ƒe atɔ̃woe ya ye yi lé dɔ aɖe eye dɔlélea nye bena ye megate ŋu dɔna ɖi dɔ yi wɔ ŋkeke ame atɔ̃ ye megaɖo aɖi dɔ eye yi va yi kɔdzi eyi me ye yi kɔdzi dɔkitawo kpɔ yi gbɔa wova do sonde na ye eye ne megate ŋu le ɖo aɖi dɔ oa eye nu woate ŋu do na wo eye nate ŋu aɖo aɖi dɔa eye be le yɔ be sonde eye wodoe na ye le kɔdzi eya ye wodona na ye hafi ye te ŋu dɔna aɖi dɔa eye eyi me ko doe na ye ŋkeke ve vɔ megbea wogaɖe eyi me woɖea ye ŋutɔ ye megate ŋu le ɖo aɖi dɔa o eva glo kaka yi va yi ɖe Benin ebe ye yi bokɔnɔ gbɔ le Benin egava yi bokɔnɔ gbɔ le kpalime nutowo me wodze agbagba wotrɔ asi le ye ŋuti be yeaɖo aɖi dɔ gake ya eglo ye mete nɔ aɖiɖɔa ɖɔm tututu o eye hafi yi va se to ya dzi be ŋkɔ eye Mawu va ve ye nu ye yi va va ebe hafi yava toa dzi gɔ hã ye megate ŋu ɖuna nu o eyi me wokɔkɔ ye va toa dzi ame kowo gbɔ ye nɔa na ame ɖe kpekpe kpɔ ye koa amewo be o ya ye magagã o ɖe kpo yaku ye amewo va le vɔ̃ ɖe si gbe bena yi nye ame kuku vɔ ene gake to Mawu ƒe amenuveve mea to Mawu ƒe amea dzia Yesu va gbɔ agbe ye yi ame yi meɖuna nu tsã o la yi va tɔ nuɖuɖu yi ame yi megate ŋu le ɖo aɖi dɔ kaka ƒe 5 sɔŋua ke yi va va to ya dzia Yesu yɔ dɔ ma nɛ tso yi me ke yi do le to ya dzia ye ŋutɔ yi le ɖo aɖi dɔ fain nu yiwo katã ye megate ŋu wɔna o hafi yi va toa dzia Yesu eɖu dzi na ye ye tem le wɔ wo katã do dzidzɔ na ye ye le wetrɔ ya etrɔ va bena ya aɖia ɖase ada akpe na Mawu ɖe amlima nukunu gã siwo ke wowɔ le yiƒe agbeme la ta ƒo asikpe gã ɖe na Yesu. Acclame Jésus. Di be ma da akpe na Mawu le wòtrɔ ya eva va me bena nyi sɔ bra ɖe agbe va yi eye m le ahome kpɔa m le kpɔm tega bena. Nene taxi dzẽ ɖe ɖo ahoe nye me. Mute le ɖo ahoea me tsã wobe ʋua ma ɖo ahoea me kpɔa. Mle ŋutega mea mle kpɔ be nye ŋutɔ mu nɔ te ɖe ŋtiti ɖe gbɔ. Kpoa ye mle kpɔ ʋua kpoa eʋua tsã ɖo ahoea me vɔ wotrɔe kaka wosɔ ebe gbi ŋgbɔ ɖo ɖe ahoea me. Kpoa mkpɔ bena wobla nye ŋutɔ le blanka dzi tso xɔa me sɔ va do ʋua me woŋea zikpuiawo wosɔ ŋde ʋua me. Ye mle gblɔ be Jesus bena ɖe kpo be Mawu ne xɔ nye luʋɔ gbɔ va ye metɔ gbedodoɖa metɔ gbedodoɖa be o nu ke nye nu yɔ. Kpoa ye me dzodzo yi dɔ me ke mu yi dɔa mea eƒo si gbe 15 heures nene kpoa adɔ nye me eta nye me ta le ma kplakplakpla leke brada gbe wa mi wɔna tsɔti. Wotrɔ me wa be nye ma ya xɔ me ye me dzodzo yi tsɔti xɔ me enua va se mu na kaka wova yɔ groupe de prière wova do gbe ɖa kudom. Ye be vendredia enua wɔ na vi ɖe vɔa vendredia lãmea va se mu na kaka wova kɔm yi kɔndzi va do sérum kudo tɔwo nam. Eye lãmea wɔ na vi ɖe vɔa eta nɔ na ɖu nye mete da na lɔ zã me o. Nye mete da na lɔ zã me nye mu vo na le ɖokui nye me tsɔ ta nɔ na ma nene ke nyi sɔ mardi ke mu va fia. Eye wole do gbe na ŋkpɔ bena Mawudɔla ɖe le da asi ɖe amewo dzi ebe da asi ɖe tanye dzi kpoa zi ɖeka ta fa nam eye mete le da lɔ tsã. Evegɔa le fin novembre be séance ke mi va ke ŋgbɔe ma va séance le tri woa mea m va lé dɔ kpata ɖe eye me va nɔ toa dzi eye Mawu yɔ dɔ nam. Le tre ma si ɖeke mea me trɔ va bena le gake me va m va ɖe adzɔgbe na Mawu. Ye le tre ame woe ɖeka mea me tsɔ Mawu ƒe adzɔgbe ɖe nua sɔ va nɛ le toa dzi. Eyi ke me va toa dzi ŋkpɔ be le tre ma si ɖeke mea apprenti nye ɖewo yi dodo kpɔ. Kpoa ye mu va toa dzi am be o bena Mawu ne nam apprenti. Le tre ma si ɖeke be nuwuwu ya ye décembre va na janvier ya Mawu nam apprenti wɔme ade. Eye míagblɔe ko bena tso fin novembre à janvier ya Mawu nam apprenti wɔme ade. Enu ke ŋuti ye ŋgba nɔ te ɖo le teƒe ya nye bena esɔ ke fofovi ɖe va le ɖi ɖase bena nene yewo gbãna eye ʋu va gbã ebe convoi ke yewo le zɔa titan ɖe va zɔa edzi le mɔ dzi. Ye me be Jesus kpoa haɖeka kpa gbe sese ɖe kpe ɖi na bena evi nye nenema me ɖewo le ku kpata me gake mete ŋu gblɔe na dukɔawo zi ɖeka meto avi dzi. Eye wɔ be wetrɔ ya. Eye wɔ be wòtrɔ ya. Wova be yeaɖi aɖase. Eva bena mada akpe na Ada akpe na Mawu. Amen. Amen. La maman remercie donc le Seigneur ce soir. Elle dit, le mardi, elle fut subitement attaquée par un mal de ventre. Et donc, elle dit, la maladie, bien avant cela, elle a vu une vision, bien sûr, une vision. Elle dit, elle était à la maison quand elle a vu une voiture qui venait dans sa maison. Et la voiture n'est pas totalement rentrée dans la maison, mais le chauffeur a fait la manœuvre avec la voiture et le derrière de la voiture voyait la maison. Mais elle était sous un oranger. Elle disait qu'elle était là-bas quelque temps après quand elle a vu son corps qui a été pris sur une civière qu'on amenait dans la voiture. Et donc, du coup, elle s'est réveillée. Elle dit, quelle est donc cette vision? Elle a prié quand même, elle est allée au service. Elle dit, à 15 heures juste, elle a commencé par avoir un mal de ventre. Elle est revenue à la maison la soirée, elle a été à l'église. On a prié pour eux, on a prié, elles ont quand même prié. Et dans la semaine, elle a constaté un petit soulagement. Elle dit, le vendredi, la maladie est encore revenue avec un niveau plus élevé au point où elle s'est retrouvée à l'hôpital. Les soins ont été faits, elle est revenue à la maison. Elle dit, quelque temps après, elle a constaté que les mal de tête qui sont encore revenus, bien les maux de tête plutôt, sont revenus avec une intensité plus élevée. Elle est venue dans le camp par rapport à cela. Elle dit, le mardi, elle était là. Quand dans la prière, elle a constaté un ange qui est venu, ou des anges plutôt, qui sont venus dans le camp, dans le temple ou dans la chapelle. Et les anges imposaient la main à toutes les personnes qui étaient dans le temple. Et donc, un ange lui ayant imposé la main, après cela, elle a constaté que les maux de tête qu'elle avait de façon atroce avant de venir dans le camp, les maux de tête sont complètement partis. Et donc ce soir, elle est revenue partager le témoignage avec nous pour remercier Jésus, celui qui a fait cette belle œuvre de guérison dans sa vie. La maman continue donc le témoignage, il dit, elle est donc venue dans le camp dans le mois d'octobre. Et elle a donc fait une promesse au Seigneur. Et a dit, donc si le Seigneur arrivait à lui donner la solution, elle reviendra donc avec cette promesse. Elle dit, fin novembre, décembre, janvier, le Seigneur lui a fait grâce avec cinq apprentis. Six apprentis, autant pour moi. Le Seigneur lui a fait grâce avec six apprentis. Ce soir, elle est revenue donc partager aussi ce témoignage avec nous pour remercier Jésus. Mawu ne yra mia nɔa kaka ƒo asikpe na Yesu. Que Dieu bénisse la maman. Acclame Jésus. Asikpea ne sẽ ŋu, asikpea ne sẽ ŋu. Acclame Jésus. Acclame Jésus. Je viens témoigner parce que Dieu a fait grâce à mon frère aîné. Il a eu un enfant. J'étais venue en 2020 ici. Il était le seul parmi nous qui n'avait pas d'enfant. Et j'ai demandé à Dieu de l'aider à avoir des enfants parce qu'il a fait 10 ans, depuis 2010 jusqu'à 2020, ils n'ont pas eu d'enfant, lui et sa femme. Bon, comme j'étais sage-femme, je les avais suivis en 30 ans. Il y avait problème de fibrome. J'avais demandé qu'on intervienne. On a fait, mais ça n'allait pas. J'étais venue ici soumettre leur cause. Et Dieu m'a aidée. En ce début d'année, j'ai vu que la femme était enceinte. On a fait échographie, l'enfant bougeait. Je me suis levée, j'ai prophétisé, j'ai dit que je reçois et je sais que mon frère aura un enfant. Après, je l'ai appelé, je lui ai demandé, Dieu t'a fait grâce et tu ne m'as pas dit. Et il dit, effectivement, la femme est enceinte de 5 mois. Et j'étais revenue encore dire merci à Dieu. J'ai demandé un bon accouchement. La femme a accouché le mois de décembre, là, avant Noël. Amen. Je rends grâce à Dieu Amen. pour toutes Amen. ces merveilles dans ma vie. Alléluia. Amen. Asikpea ne sẽ ŋu na Mawu la. Ƒo asikpe na Mawu. Acclame très fort Jésus. Amen. Míanɔa dzi be alo mía dada dzi be yeada akpe na Mawu le wetrɔ ya elabena eɖu dzi na yewo fofo gã aɖe kple srɔ̃a ebe woɖe woa nɔnɔwo eye wowɔ ƒe ewo kpata le srɔ̃ɖeƒe gake nyɔnua mu fofu ne kpɔ eyi me ke ye ŋutɔ yenye vixe la ta ebe nu yiwo yewoate ŋu wɔa woe dze agbagba so eŋuti gake yi fofo be srɔ̃a mefɔ fu gbe ɖe o eyi me wova yi kɔdzi wowɔ dodokpɔwo nea dɔkitɔwo va gblɔ bena be fibromewo nɔ nuƒo dom nɛ eye yi va biɔ tso woa gbɔ be yewoate ŋu wɔ nu yi ke yewoawɔ ale be woate ŋu afɔ fu yewowɔe gake mete ŋu fɔ fua o afi ma yi va va toa dzi eye be ke yi va toa dzia nya yi wogblɔ na ma ebena yi va ƒle enu ya enveloppe le baraka me eye yi ŋlɔ agbalẽ míagblɔ bena ƒe vewo yina ya ye wòva toa dzi eyi me ke woŋlɔ agbalẽa eye wòtsɔ va de ego ya me le afii eye wòbia evi na fofoa eyi me wòdzo yi aƒe mea ebe Yesu wɔ nukunu gã aɖe yi va ku dene be nenema ye yi fofo be srɔ̃a va fɔ fu ye ma eyi me ke ŋkea yi yɔe eye bia se be ele si gbe be srɔ̃a fɔ fu ye gbe sɔ wla ɖe ye be nyateƒe nya wònye be fifi la yi la yi srɔ̃ fɔ fu eye efua le ɖewo le tsi ama atɔ to Mawu ƒe amenuveve mea nyitsɔ ɖe ƒe kpoa wotsɔ evi nyɔnuvi gã aɖe tsɔ dzi nɛ axɔefa sɔ dzi nɛ eye wòtrɔ ya etrɔ va be ya aɖia ɖase ada akpe na Mawu elabena fofoa kple srɔ̃a la woawo ya womevana to ya dzi o ebe katolikiwo yina womevana gake hafi yava yi gblɔ nya nɛ ye ŋutɔ tsɔ gatsɔ nae be ne yi va yi ne wɔe nɛ eyi me ke yi wɔea Yesu ɖo ŋkuwo dzi na ame aɖe le aƒe me amea meva toa dzi tsã kpɔ wova ŋlɔ agbalẽ kpo tsɔ da ɖe go ya me eye Mawu ɖo ŋkuwo dzi vi ma dzi ƒe amewo sɔŋ ye Mawu ɖe ŋukpe ma ɖa ɖe ewo yi dro agbawo tsɔ va ɖe ɖe Mawu mawɔ tɔwò na woa mebe ela wɔe na wo kaba ne gbɔgbɔ ɖe gbe wo gbɔgbɔ ɖe lɔ wo Mawu le ewɔ ge na wo kokokokokoko. Amen. Amen. Mawu ne yra mía dada kaka. Dieu bénisse la sœur. Rappelons que la sœur est venue intercéder en faveur de son grand frère. Les grands frères et le grand frère plutôt et sa femme ne sont pas venus. Alors, laissez-nous vous dire, vous qui êtes en présentiel ici, le Seigneur veillera certainement à votre problème et vous repartirez à la maison avec la joie et avec la solution. Amen. Amen. Dieu m'a guéri. Il a fait des miracles dans ma vie. Et quels sont les miracles qu'il a opérés dans ta vie? J'étais mal au ventre. Le mal a fait combien de mois, combien d'années? C'est comme un mois seulement. Un mois. Est-ce que tu as été à l'hôpital? J'ai été à l'hôpital. Ils m'ont dit d'aller faire l'analyse. Et après les analyses? Après l'analyse, ils m'ont dit d'aller chercher l'argent. qui était 1 million, de me faire l'analyse. Et après les premières analyses, qu'est-ce qu'on t'a dit à l'hôpital? Ils ont dit que quelque chose a attaché mes intestins. Ok, Donc, quelque c'est chose ça. a lié tes intestins. Oui, donc Pour ils cela que ont- tu souffrais des maux de ventre. Oui. D'aller chercher une somme d'1 million 1 million, oui, pour te ça. faire opérer. Oui. Est-ce que tu as trouvé les 1 million? Non, je n'ai pas trouvé les 1 million. Tu n'en as pas trouvé. Oui. Et c'est après cela que tu es venu ici, Oui. Ma Maintenant- mère m'a amené à Kpové. à Kpové. Oui, comme le pasteur priait de déposer la main sur les maladies, moi aussi j'ai déposé la main sur mon maladie, Ton ventre. sur mon ventre. Voilà. Comme il dit, sors, sors. J'ai remarqué que mon ventre devient chaud. En même temps, ça me fait de vomir. Je n'arrive pas à vomir. Comme c'est tombé dans la nuit, j'ai vomi. J'ai remarqué que c'est le sang. Et après la prière, tu as quand même vomi. Oui, Et oui. c'est rien que du sang. C'est rien que du sang. Ok, et J'ai après montré ces ça. vomissures ou vomissements, Oui. J'ai constaté que le je mal, suis à l'aise. le mal a disparu. Eh oui, le maladie a Tu n'as plus été à disparu. l'hôpital. Je n'ai plus à Tu ne t'es l'hôpital. plus fait opérer. Non. Acclame le Seigneur. Voici que na Yesu là. Acclame Jésus, bien-aimé. Voici que na Yesu. Voici que na Yesu. Acclame Jésus, acclame-le. Maintenant, lorsque tu étais dans le camp de prière, combien tu as donné avant d'avoir la guérison? Je n'ai rien donné à Dieu. C'est une guérison à 0 franc. Oh, oui. Ah, oui. voici que de kana Yesu là. Acclame Jésus. Mía fofoa nɔ akpe dam na Mawu le ezã ya ebena be anɔ ɣleti ɖeka woe ya ye adɔmedɔléle ɖe va kɔ ɖe yi dzi eyi me ke dɔa va dze yi dzia wokplɔe tsɔ yi kɔdzi eye dɔkitawo bia analyse yiwo yewo wɔe eyi me yewo wɔ analyse wo vɔa wona yewo nya bena be naɖe bla yi ba dɔkaviwo ye wɔe bena yi nɔ adɔme ƒe ŋkɔ sem ta hafi woawɔ dɔ na yi la yi ne trɔ yi aƒeme yava dzi ega home 1 million atsɔ va hafi woawɔ dɔ na ye ebe fi ka yakpɔ 1 million le o ega mele o eye numa ta ye yinɔ va kplɔ yi tsɔ va etoa dzi eyi me yewo va toa dzia le Mawu ƒe amea ƒe dɔwɔwɔwo me la ebe ame sia ame ne da asi ɖe be dɔlélewo dzi abe ale yi wowɔnɛ kokoko ene yi hã yi da asi ɖe yi be ƒodoa dzi eyi me wonɔ gbe dom na yi va se le yi be yi ɖokui me bena yi be ƒodo va nɔ dzo xɔm ale gbegbe eye tutru nɔ yi tsɔm eyi me wokpa gbedodoɖa yiyi va yi tru le agbadɔa godo enu yi trua enye eʋu ɖeɖe eyi me ke tru ʋu mawo vɔa tso gbe ma gbea adɔmedɔlélea eƒo ta gbã keŋkeŋ edɔléle yi ŋuti dɔkitawo bɔ xɔ 1 million hafi awɔ dɔ na ye ya eto ya dzi ye va Yesu tsɔ dɔlélea tsɔ da na ye gbãdzo eye edzɔ dzi na ye dzi be ya ada kpe nɛ le o ƒo asi kpe na Yesu. Acclame Jésus. Ƒo asi kpe na Yesu ƒo asi kpe na Yesu. Acclame Jésus. Oh, alléluia. Amen. Amen. Aidez-moi à acclamer le Seigneur Jésus. Amen. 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 Et je dirais que c'est un soir que j'étais dans ma maison et un camarade, quelqu'un de village est venu aussi chez moi qu'on n'a qu'à aller demain pour faire un métayage. Et aussitôt, on a été dans le travail et suite à une discussion, la personne s'est jetée à moi et il a commencé à me dire certains mots. Et dans ces versions, il me disait que si je n'ai pas vie et dans ce village, il appelle son nom que ce n'est pas lui. Et bon, moi, j'ai pris la chose comme une chose vaine. Et aussitôt, après 3 semaines, mon enfant a endurci une maladie. Au bout de 4 jours, j'ai conduit l'enfant à l'hôpital. L'enfant aussi est rendu l'âme. Et j'apprenais aussi de ce camp et je n'ai pas encore mis pied dans ce camp. Et j'ai fait une décision que moi aussi, je vais aller à Kpové pour voir le Dieu qui fait des miracles ici, les gens témoignent. Moi aussi, je vais aller voir la puissance de ce Dieu-là. Amen. Et vraiment, j'ai pris toute ma famille, ça me restait un enfant. J'ai pris ma femme et mon enfant. Et notre ancien de l'église nous a conduits sur le camp. Et lorsque nous sommes arrivés au cours du ministère de l'homme de Dieu disait qu'il y a quelqu'un, il est fatigué de ses fardeaux. Et vraiment, les esprits le ont englouti avant d'arriver ici. Que le Saint-Esprit délivre la personne. Et j'ai eu une pression dans mon sang et j'ai dit merci Dieu parce que Dieu m'a délivré. Et suite à ça maintenant, à la fin du ministère, l'homme de Dieu clôturait son ministère et il a dit Que après Amen final, que les gens n'ont qu'à faire doucement, car l'esprit mauvais a produit un accident à quelqu'un. Quand l'homme de Dieu a dit cela, j'ai reçu un poids sur ma tête et j'ai dit Jesus, que le Seigneur me délivre. Et effectivement, quand nous avons quitté le camp pour le départ, celui qui nous a remorqué aussi, nous avons fait vraiment l'accident sur la voie. Et suite à cet accident maintenant, nous n'avons rien su, c'est la femme qui a eu malaise aux colonnes vertébrales. Et lorsque nous étions arrivés à la maison, nous avons dit, Dieu de Kové, en qui nous avons confiance, tout ce que nous avons payé dans le camp aussi, nous sommes en train d'utiliser cela et par la grâce de Dieu, la dame a reçu sa guérison. Amen. Un jour seulement, elle s'est couchée et deux anges sont descendus pour la donner sa guérison. Et ce qui m'a rendu joie pour témoigner ce soir pour la gloire de Dieu. Et la continuité aussi, mes enfants endurcis, l'enfant qui reste endurci la maladie tout le temps. Et le Seigneur lui a guéri aussi. Toute l'année de 2021, le Seigneur a guéri mon enfant. Et suite à ces maladies, j'ai endetté beaucoup. Et j'ai dit à Dieu, comment je vais faire pour rembourser ces dettes? À Dieu de Kové, si tu es le vrai Dieu qui donne la solution à toute personne, donne-moi ma solution. Et réellement, aujourd'hui, le Seigneur m'a aidé. J'ai payé toutes les dettes. Et je suis aujourd'hui, on me donne le nom d'un milliardaire, d'un millionnaire plutôt, parce que le Seigneur m'a béni. Amen. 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 Je rappelle que tu m'as aussi dit, après la prière dans le camp ici, lorsque tu es reparti à la maison, celui qui t'a menacé dans le champ, que si toi tu ne vois pas dans ce village-là, ce n'est pas lui. La personne a fait sa valise et elle s'est enfuie. J'ai sauté la version parce que vraiment, ce qui m'a rendu joie, ça. Et quand il m'a dit que je ne vais pas rester, après, c'est lui-même qui a plié ses bagages et il s'enfuit dans le village. Amen. Il n'est plus dans notre village. Amen. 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 Mia fofo no akpe dam na mawu le ezan ya elabena eɖu dzi na ye. Ebe le yi me ke ye mekpɔ dzesi to ya dzi o, agbe ɖeka yi le aƒe me kpoa, eye yi be xlɔ̃ ɖe va yi gbɔ be yi ne kplɔe ne yewoayi agble ava yi ɖia aƒa, eye yi kplɔe. Eye yewo yi agblea, agblea yewo ɖo kpoa yewo nɔ dɔ wɔm yina, eye yi gbakplia yewo nɔ adze ɖom. Eva ɖo yi ɖe kpoa yi xlɔ̃a va nɔ totom na yi bena be yi nyama, yi be ao. Ebe le yewo be dua mea, ne ye kpɔe na yewo la, ke ma menye ye o. Ta wonɔna ye be ŋkɔ yɔm be ela kpɔe kokokoko le dua me. Ne ŋkpɔe wòa menye ye o. Eyi me ke wonɔ nya gblɔm la, enya wɔm wo ya na ye. Eya ye tsɔe abe fefe be nu ene. Eyi me yewo gbɔ tso agblea va aƒe me ŋkeke ne megbe kpoa, yi vi ɖeka dze dɔ. Ɖevia dze dɔ yi xɔe se bena be Bible be nya ye wònye. Ye kplɔe yi kɔdzi. Kɔdzi yewo ɖo eye woda yewo ɖo kɔdzi ŋkeke ne megbea, ɖevia ku zi ɖeka. Eye nua nye vevesese gã aɖe na ye. Eyi me ye ɖi ɖevia vɔa, fi ma ye yi be ao. Yi sena wogblɔna eto ɖe dzi be ŋkɔ, ye mu va kpɔ o. Azɔ yi wɔ tiatia be ye gba kple ye srɔ̃ kple yi vi ɖeka yi kpɔtɔa, yewoava toa dzi. Ale bena Mawu ƒe ŋusẽ yi ke wɔna dɔ le afii, eye amewo gblɔna yeƒe nya yi sena be yi hã yeava do go ŋusẽ ya. Eyi me yewo va yi tsɔ yi be nyawo tsɔ de gbedodoɖa me. Eye yeagblɔ bena be le yi me ke míenɔ gbe dom ɖa, Mawu ƒe ame nɔ gbɔgblɔm be ame ɖe le amewo domea be ɖe ŋutsue wònye, be futɔwo nɔ yome tim nɛ ale gbegbe. Agba kpekpewo le edzi eye ɖeɖi te ŋuti meganya ale yi wòawɔ be Mawu le ɖu dzi nɛ. Eyi me Mawu ƒe amea gblɔ nya ma ebe yi se be yi be ŋutilã eʋuʋu abe avivɔfu lée yi ene. Eyi me ke wowu gbedodoɖa nu yina la, Mawu ƒe amea ganɔ gbɔgblɔm bena ne míekpa ame sia ame ne wɔ ble le mɔ dzi elabena Mawu ƒo nɛ bena futɔ ɖo accident ɖe ame ɖewo ŋuti le mɔa dzi. Eyi me ke Mawu ƒe amea gagblɔ nya ma ebe yi se kpekpe gã ɖe le yi ɖokui dzi eye be o, nu kae futɔ gale ɖo ɖe ye ŋuti o. Yi gado gbe ɖa. Eyi me yewo kpa yewo dze mɔ yina ɖe aƒea. Dzɔgbevɔ̃etɔ na yewo la, yewo va dze afɔku le mɔ dzi eye yewo dze anyi. Eyi me ke yewo dze anyia, ebe yi srɔ̃ la, míagblɔ bena eva nɔ veve sem le yeƒe dzimeƒu me. Wònye nane yi ke te ɖe edzi ale gbegbe. Gake Mawu ve yewo nu eye yewo wɔ ɖɔɖɔ kaka yewo yi ɖe aƒe. Eyi me yewo ɖo aƒe mea, yeagblɔ bena yewo tsɔ nya tsɔ de gbedodoɖa me. Zã me la, yi kpɔ be, ebe eyi me ke ŋu va kea, yi srɔ̃ nɔ totom na ebe yi va kpɔ be Mawu dɔla ɖe eɖiɖi va yi gbɔ zã me eye woda asi ɖe ta dzi na ye. Wòdo gbe ɖa eyi me ŋu ke la, míagblɔ bena dzime ƒu be vevesesea ebu keŋkeŋ zi ɖeka eye Mawu yɔ edɔ ma na ye. To vo na ema, ebe yi be vi Eyi ke dzena dɔ ɖeka yi kpɔtɔa hã va dzena dɔ ale gbegbe gake ke yewo va toa dzi ye yewo dzoa Yesu yɔ dɔ nɛ dɔléle hã nɔ te le yibe agbe me eye eyi me ke yi viwo nɔ dɔ lém hafi ava va toa dzi la ke yewo yina kɔdzi zi geɖea eva wɔe bena yi va ɖu fẽ gbogbo ɖe gake ke yi va toa dzi do gbe ɖa yi to na Mawu be nekpe ɖe ye ŋuti ale bena fẽ yi ke yi ɖu ɖe amewo la yeate ŋu atu fẽawo. Mawu se yi ƒe gbedodoɖa eyi me yi trɔ yi ɖe aƒea aƒetɔ la de asi enuwo me na ye kaka fẽ yiwo katã yi ɖu la yi xe fẽawo katã eye Mawu gayra ye ŋutɔ eyra ye ale gbegbe eye le yewo be dua me la woyɔnɛ bena yenye millionnaire ta ne alléluia, praise the Lord. Eye ga yi sɔ yi edzia ebe yi xlɔ yi ke yi kplɔ tsɔ yi agble eye wòto na ye bena be yi la kpɔe kokokokokokoa hafi yeadzoa yi tsɔ ebe nya tsɔ de gbedodoɖa me ke yi dzo yaƒea ye nya nu ke wɔ o ye ŋutɔ va ƒo ta gbã megasia tsã wòsi le dua me kaka va ne gbea ye nya afi ke wòva yi tsi o eye enya nu yi dzɔ dzi na ye be ame yi be yeakpɔa ye ŋutɔa ye va le dzi le dua mea ye megava kpɔe ko ta edzi be yeaɖia ɖase ada akpe na Mawu ɖe dɔ nyuie siwo katã wowɔ na ye la ta Mawu ne yra mía fofoa kaka. Dieu bénisse le papa. Ƒo asikpe na Yesu, ƒo asikpe na Yesu. Acclame Jésus. Alléluia. Eh! Amen. Edzi dzɔm ŋutɔ le wotrɔ ya be mada akpe na dziƒo ƒe Mawu. Nu ka ye Mawu wɔ na wò? Mawu ɖem to le he ŋukpe me. Ŋukpe ka tɔgbe o? Eva me be míaƒe famille mea míem ɖena srɔ̃. Nye ke papa gblɔna be nu ka me ɖe mewɔ le ƒome me kpɔ ye wòdza wòdza wɔa. Eva me le agbenye me eya ta mada akpe na dziƒo Mawu le wotrɔ ya. Eva me bena ɖe srɔ̃ neneke wonyam dzo. Alléluia. Ke ɖevia dza do nuƒo na mía míakpe ɖe ŋuti. Míanɔ abe na le yewo ƒome me la, nu yi dzɔna nye bena ame ɖe kpem te ɖena srɔ̃ eye wonɔna asuƒe o. Eye nye nu yi ke dzɔna eye wodzɔ ɖe ame geɖewo dzi le famia me. Eye yi hã yi va ɖe eyi me ke yi ɖea ŋusua enya yi tsã edzɔ ɖe yi tsã dzi hafi yi va se to ya dzi be ŋkɔ eye yi va va ke yi va toa dzi do gbe ɖa yi to na Mawu bena ne ɖee le fiƒode ma me be yi maga anɔ eme o. Eyi me ke yi do gbe ɖa vɔ yi trɔ yi aƒe mea Mawu ve ye nu eye wògatsɔ ŋutsu ɖe tsɔ do goe eye ŋutsua va bia yi ta mariage tɔgbe ame ɖe mewɔ le yewo be ƒome me kpɔ o la mariage ma ye ŋutsua wɔ na ye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Eyi me ŋutsua wɔ mariage na ye vɔa ebe yewo ƒometɔwo be aw be nu yewo kpɔ ya medzɔna le famia me o ta ŋdate nɔ agbe kaka la va dzi vi na ŋutsua o yi be yadze yi ganɔ toa dzi vam yi wɔ ƒe ve le asua ƒe ye ŋu dzi vi o gake ye megbɔdzɔ o yi gava na toa dzi Mawu va wɔ amenuveve gã aɖe na ye eye yi va fɔ fu wobe aw eyi me ke yi fɔ fua kaka yava dzi ɖevia ye ŋutɔ tsã yi ɖevia tsã yewoaku yi ganɔ toa dzi vam yi nɔ gbe ya dom ɖa eyi me wònye be míaƒe Mawu meɖuna dzi afãafã o ta Mawu va wɔe yi sɔ via tsã sɔ dzi ɖevia ganya kpɔkpɔ kaka ye ŋutɔ tsã ye gale agbe ɖevia gale agbea dzi be ya aɖia ɖase ada akpe na Mawu le zã ya me ƒo asikpe na Yesu ƒo asikpe na Yesu. Acclame Jésus. Alléluia. La maman remercie donc le Seigneur ce soir. Elle dit, dans leur famille, il y a une malédiction héréditaire, il y a une malédiction familiale qui règne sur la vie des femmes surtout. C'est qu'elle ne reste jamais au foyer. Et même si quelqu'un se marie aussi, elle sera chassée par son mari du foyer. Effectivement, le Seigneur lui a fait grâce, elle s'est mariée, mais ce qui est arrivé est que la malédiction l'a frappée aussi. Son mari l'a chassée du foyer. Et c'était pour elle un problème. Elle est venue dans le camp et a inséré cette intention dans la prière. Lorsqu'elle est repartie, le Seigneur lui a fait grâce. Elle a encore rencontré un autre homme qui l'a doté. Le mariage a été célébré. Et la maman continue et dit, lorsque le mariage a été célébré, c'était donc un mariage inédit, ce qui n'est jamais arrivé donc dans la famille. Et les membres de la famille, ayant vu cela, se sont levés, ont dit que jamais elle n'aura pas d'enfant dans le foyer. Et effectivement, la maman déclare que c'était compliqué pour elle. Elle n'a jamais cessé de venir dans le camp. Elle a fait 2 ans dans le foyer sans avoir d'enfant. Mais lorsqu'elle n'a jamais cessé de venir dans le camp, le Seigneur lui a fait grâce. Après 2 ans, elle est tombée enceinte. Et lorsque la grossesse est venue, ces mêmes personnes se sont levées et ont dit que jamais elle ne va accoucher. Même si elle doit accoucher, l'enfant sera peut-être mort-né, elle sera aussi décédée. Ayant vu la situation, elle est toujours revenue dans le camp, ou elle revenait toujours dans le camp, afin de pouvoir prier et de pouvoir se confier à l'Éternel. Le Dieu que nous servons, qui ne fait rien de façon inachevée, a levé sa main dans la vie de la maman de façon complète. Le jour d'accouchement est arrivé, elle a accouché de façon libre. L'enfant est bien portant, elle est bien portante. Elle est revenue ce soir partager le témoignage avec nous et remercier le Dieu de Kové, celui qui est à la base de ce miracle dans sa vie. Acclame le Seigneur. Asikpe na Yesu. Acclame Jésus bien-aimé. Asikpe ane sɛn o, asikpe ane sɛn o, asikpe ane sɛn o. Acclame Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Mía fofo, nu kae Mawu wɔ na wò? Mawu yɔ dɔ na mi ye. Dɔléle ka o? Tension, diabète kple ulcère. Eke nuwo sɔ yi ɖo. Mois de mars, mle kɔa, edzinye koe le gbogbogbogbo kɔa, va senti ŋɖe va le lé eve nam. Ke nua le lé eve nam a, ŋkpɔ be alɔnye le prier. Ye ŋbe o, ko ŋɖo axome zika ko ŋbe, ko miɔ srɔ̃nye be ŋɖe le wɔm la, ŋɖe le wɔm. Ye wova nam ayo. Wosana pɔra ɖo be Georgina pɔra. Wokui nam nu awo. Enua trɔ le lé dzia sese ɖe. Kɔ mle kpɔ yɔdowo, mle kpɔ nuwo le ŋkunye me si be ŋdza mu dza anyi nene. Kɔa ye ŋkɔ awu ŋdo. Evinye fɛn ɖe le kpasam ɖo. Ye ke nua wɔ nene mi yi kɔndzia? Kɔndzi be ye ŋdze kɔndzi be mɔ. Fifia ke mlia mɔ dzia, afɔkpa nye ge le afɔ. Ye zem nya srɔ̃ biam be dagbe ya. Ye ŋbe o midzo midzo midzo. Ba dɔlélea be dzesiwoe wa. Ke mi va ɖo kɔndzia ɖe? Ke mi ɖo kɔndzia, ye woxɔ tension na ma. Tension le 18, 18 le 19. Ye docteur da pa be he, be nu ke dzɔ? Ŋbe o nye nya ke wɔ mo. Ye be va kɔ enuwo do nam. Fifi ke mle kɔndzia, edzi ŋka le ƒo sese ɖe. Ye be do enu ya nam, serum nam. Kɔa ŋlé ka leke ko mle ŋu ko be ne yɔ nɔ yi nam la, wo ne yɔ nɔ yi nam. Ye wo be awo, be ŋɖeke ŋdza wɔ o. Mle funu kakakaka kɔa, ŋdzo ya lɔ me. Ke ŋdzo ya lɔ me kɔa, ŋgba kpɔ be wokɔ ɖekadze ɖe ɖo enu ya placard dzi sɔ le ɖo enu ya me. Mɔgi be nu ya me. Ko ŋbe Yesu kɔa, ŋkpɔ alɔ ɖe, alɔa me ŋɔ, edo le me kɔa, lumière ɖe le ŋkume nam. Ye ŋgbɔ va leke, ko ŋbe nu nam si ma nu. Ye be wo be. Fifia, nu ke va dzɔ ke ŋgba mi va va toa dzi azɔ o. Fifia, ke nua gale, ko wɔ nam vɔa, ye ŋgbɔ va axɔmea, kɔm va le vɔ̃ le ɖokuinye me. Ne ŋgbe lea, ŋkpɔna xɔlɔ̃nyewo ko ku, ame ko ŋdze si ko ku kɔa, ye mle vɔ̃. Ye Ye va wɔe be mi va va toa dzi. Ye ŋva toa dzi. Fifi ke ŋva toa dzia, mois de mai, juin wɔn, ye ŋnɔ ŋutsuwo be côté le funu kɔa, papa le do gbe ɖa kakakaka kɔa, ebe ɖekadze ɖe le fie, be wowui, woɖi le wobe village, be wole nɔ, wokɔ edɔ ɖe sɔ ƒui be ne nyi be edɔa gbe wui Ne ku kɔa, kpoa, wola be ne ku, dɔlélea ye wola wui. be dɔlélea wui. Comme senti portable nye le sɔ ne le gome. Ŋɖe le trɔm be makɔ portable la, ŋɖe le trɔm be o, be manɔ nene. Comme senti ŋɖe va ve me nam. Ke va ve nam a, ele si be adru nene. Ke ele si be adru kɔa, comme be mle ŋgɔgbe vi ɖea, ŋbe o, fi ke matu nu ya ɖo. Comme sɔ na sɔ mi. Ko papa le gblɔ be, ne do, ne do, ne do, ne do zeka kɔa, enu adɔe me kple le blu, adɔe me kple le blu kɔa, enua trɔ va nu me nam sugbɔ. Ye mi edetsia be funu, ŋva yi tru na kakakakaka, ŋtru na ke ŋgbɔ va mɔ leke. Awo, ŋɖe kpe ŋgba le mɔ be o, dagbe ya. Ŋgba trɔ nɔ te. Leke, akɔta le ve ma, ŋgba trɔ leke. Fifia, ame ke kplɔm va, ke emi kpã, ye ŋva yi gblɔ nya nɛ. Ke ŋgblɔ nya nɛ kɔa, ebe Yesu ɖu dzi nam. Ye tso gbe ma gbe kaka va ne gbea ɖe? Gbe ma gbe kaka va ne gbea, nye ŋgba se neke ŋkɔ kpɔ. Ke ŋtrɔ yi kɔndzia, ko trɔ xɔ na. Tension trɔ va juice nam. Nu sia nu vɔ Nu sia nu vɔ nam. Diabète tsã vɔ. Diabète vɔ, ŋɖe kpekpe Ulcère vɔ. tsã ƒo ta gbã. Oh, ƒo asikpe na Yesu la. Acclame Jésus. Le frère remercie le Seigneur ce soir. Il dit en mars, Alléluia. Il dit en mars, il était là quand net, il a commencé par avoir un battement accéléré du cœur. Et du coup, il a constaté que ses mains ont commencé par se refermer sur eux, ou bien les doigts ont commencé par se refermer. Elle dit, elle était là quand soudain, elle a perdu connaissance. Il disait que lorsqu'il a perdu connaissance, il était là en train de voir les cimetières, en train de voir les morts. Il a été amené à l'hôpital, les soins ont été faits, mais il n'y a pas eu de guérison. Il dit, il était à l'hôpital quand il a encore vu en révélation qu'il y avait un jeune homme qu'on amenait à la morgue, qu'on allait placer dans le tiroir, dans la morgue. Il dit, du coup, il a vu une main qui a été trouée. Et du trou de la main a jailli une main, a jailli une lumière qui a resplendi sur son visage. Et il s'est réveillé. Et là, il a demandé à ce qu'il soit ramené à la maison. Et suite à cela, il est venu dans le camp dans le mois de mai. Et lorsqu'il est venu, le battement du cœur était encore accéléré. Il dit, en plus de cela aussi, il traîne le diabète et les ulcères. Lorsqu'il est venu, il était quelque part ici, l'homme de Dieu était en train de diriger la prière. Et l'homme de Dieu a reçu cette parole de connaissance selon laquelle il y a un jeune homme ici, les ennemis l'ont frappé d'une maladie. Ils l'ont fait avec l'idée que lorsqu'il sera décédé, ils diront que ce sont ces maladies qui l'ont tué, alors qu'ils sont eux-mêmes à la base de son décès. Il dit, il était là lorsqu'il a vu, il a ressenti dans sa bouche quelque chose de gluant où sa salive était devenue gluante. Puisqu'il était dans la foule, il ne pouvait pas cracher, il a encore ravalé ou avalé de nouveau cette salive gluante. Et quelques minutes après, l'homme de Dieu était là en train de dire, sors, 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 quand il a constaté qu'il y avait un bourdonnement dans son ventre. Et la palpitation du cœur était encore aussi accélérée, encore si fort. Et la salive lui est encore revenue dans la bouche. Alors il s'est dépêché, il est allé derrière le temple. Et tout ce qui lui est venu dans la bouche, il a tout craché, tout craché. Celui qui l'avait aidé à venir dans le camp après la prière, il est allé partager la délivrance qu'il a reçue ce jour-là avec le frère ou la personne. Et la personne lui a dit, voilà, le Seigneur a opéré le merveille dans ta vie. Il dit, après ce jour, lorsqu'il est reparti à la maison, il est allé encore au contrôle, la tension a été prise, tout a été normalisé. Et depuis ce jour-là, le Seigneur l'a guéri aussi du diabète qu'il a traîné. Il l'a guéri aussi des ulcères qu'il a traîné. Ayant vu ce que le Seigneur a fait dans sa vie, il est revenu ce soir partager le témoignage avec nous afin de remercier le Dieu de Kové, l'opérant de ce miracle de guérison. Acclame le Seigneur, s'il te plaît. Ndekuku na mere le fie ne papa le gblɔ bena papa le do gbe ɖa ele do gbe ɖa futɔ ɖo ayemɔnu vovovo tɔnyea portable ni le sɔ nɛ nbe ma kpɔ portable la enua le tɔ be awo game wa ye Mawu le ya yɔ dɔm na me wa donc ke nye ŋute kpɔ portable wa ye ŋuti Mawu yɔ dɔ nam ɖo ne ame ɖe le fie nu ɖe kpekpe ke le dzɔ le be axadzi ne papa le gblɔ nya ɖea mi kɔ miabe susu kple miabe gbɔgbɔ kekem sɔ kpase ɖo Mawu la ɖu dzi na wo tsa akpɔ dɔyɔyɔ loo. Amen. Amen. Alors, rappelons que le frère, le jour-là, lorsqu'il allait recevoir sa délivrance, son portable était en train de sonner. Alors, c'était un chemin pour l'ennemi de le bloquer afin de ne pas recevoir sa guérison. Alors, il continue, nous exhorte. Si vous êtes dans le temple, tout ce qu'il serait en train de faire venant de la plateforme, soyez concentrés parce que l'ennemi a plusieurs moyens de ruse par lesquels nous dérouter ou nous écarter de la réception de nos miracles. Alors si nous sommes là, soyons éveillés, soyons intentionnés, nous allons recevoir certainement notre solution avant de repartir. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Mawu yɔ dɔ nam. Dɔléle ka? Edzi be dɔléle. Esɔ ke mi va fi mi va do gbe ɖe vɔa, ke amewo dze ɖase be Mawu yɔ dɔ na woa, ye be ke ŋtsã va dɔm do la xɔ dɔyɔ zã me godo godo godo. Ke mi dzua ezamea vegbɔ ne va fɔm be miava do gbe ɖe le yayra kɔme. Ke mi do yayra kɔmea, mi le do gbe ɖe sunye le be makpɔ dɔyɔ kokoko. Ke mi le do gbe ɖe kpɔa, m le se gbe ɖe be oyɔ ma lo, oyɔ ma lo, m va ɖo, m va ɖo. Kpe ŋku m trɔ kpɔa, m kpɔ be tɔrsi si gbɔna. Ye m trɔ tɔnye be tɔnye, mi hu ŋku. Papa va, papa va le yi, papa va le yi. Kpɔa ye kpe va le yi ne kpɔa, m santi be zozo ɖe do ƒodo nye me, do dzime kaka yi ƒodo me yi afɔkɔ nye kpata. Ye funa m tɔ ade ye ƒo, ade ɖo kpɔa, ye funa kpɔa ye m dze klo, m dze klo kpɔa, ye m se gbe ɖe be yi na a, yi, yi. Ko m nye wo yɔ ma, ke m va dzoa, va mlɔ, va, va mlɔ, fi ke, fi ke m va, fi ke m toa, ye m va yi mlɔ funu, m va yi mlɔ fi ke papa to va yi kpɔa, kpɔa m va le tru. M va le tutru, va na, va le Eh, tru. o mlɔ funu vɔa, o va le tru. M va le tru. O nyi drɛ be nya ye o lo. Awo, awo. Ŋutɔŋutɔŋutɔ ye tsɔ sɔ. Ŋutɔŋutɔŋutɔ ye, sinɔ ni ko ame ko mi le funu, wo le kpa me. Ye m va le tru, m va le tru kpa. Funu kpa ye gbe, o ɖe kpe, ekpe ɖe le dzinye me. Ye kpa m fo zi ɖeka. Eye tso sɔ ma kaka va na egbea. Evɔ. Dɔléle aƒo ta gba. Dɔléle aƒo ta gba. Dɔléle anɔ dzi o ɖe, ela wɔ yii nene o. Depuis 2016. Depuis Ewɔ sept ans wa. 2016. Oh, mais O yi kɔnwo dzi. Mu yi kɔndzi mu wɔ bilan tsã. Wo be O zã ŋkpɔ ga ɖe- gbogbowo. Mu zã ga sugbɔ ye, mu nyi gbogbo sugbɔ ŋutɔ. Gake wo ŋkpɔ dɔyɔyɔ. Mu ŋkpɔ dɔyɔyɔ. Awo, ƒo asikpe na Yesu la. Acclame Jésus. La maman dit depuis 2016, en ce début d'année 2022, ça fait 7 ans banalement, Qu'elle a traîné un mal de cœur. Elle dit, elle s'est fait traiter, mais sans la guérison. Et hier, lorsque les gens ont partagé leur témoignage, elle a été tellement touchée. Et donc la nuit, elle disait, elle doit recevoir sa guérison ou quelque chose doit se passer dans sa vie. Vers la nuit, une amie l'a demandé ou lui a demandé qu'elles iront à Yaya comme en train de prier cette nuit-là. Elles étaient arrivées dans la prière, elle entendait cette voix qui lui disait, tu m'as invoqué, je suis arrivé. Tu m'as invoqué, je suis arrivé. Elle dit, quelque temps après, elle a constaté une chaleur, ou bien avant cela, elle dit, elle était là quand elle a vu quelqu'un qui passait avec une torche, et donc l'Esprit de Dieu lui disait, voilà l'homme de Dieu qui était en train de passer. Et après cela, elle dit qu'elle a ressenti une chaleur dans son corps, depuis la tête jusqu'à la plante de ses pieds. Et après cela, la voix lui a dit, tu m'as invoqué, je suis arrivé. Alors, la personne qui était passée, va la coucher toi là-bas. Elle dit qu'elle a obéi à cette voix. Elle est allée se coucher là-bas. Quelque temps après, elle a constaté qu'elle avait envie de vomir. Et effectivement, elle avait vomi. Et lorsqu'elle avait vomi, c'est tout comme il y avait une pierre qui a été ôtée sur son cœur. Et après cela, rien que du soulagement. Cette nuit d'hier, jusqu'au lever du jour aujourd'hui, elle a bien dormi. Le Seigneur l'a complètement guérie de cette maladie qu'elle a traînée pendant cette bonne année. Alors très contente ce soir, elle est revenue partager le témoignage avec nous afin de remercier notre Seigneur, l'opérant de ce miracle de guérison. Acclame Jésus. Alléluia. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Mama mi de kuku nu kae Mawu wɔ na o. Mawu wɔ nu gã aɖe nam. Nu gã ka tɔgbe o. Abe nu gã yi Mawu wɔ ne ma. Mi va na afi ya wogblɔna be aƒeme da. Ne aƒeme da be game ɖoa, míadze agbagba míanɔ do gbe ɖa. Gbe ɖeka me va afi ya ye wobe aƒeme da. Medo gbe ɖa kaka me aƒemea, famille ƒeme mi le koa, mi sugbɔ. Evɔ nye menya ŋke me o, ame ɖe kpe, ame sia ame ƒo zo me ne mele aƒea me tsã manɔ vɔ̃. Ne ame ɖe dza do gom leke ala trɔtrɔ. O, nye mele se nu ɖe kpe gɔme o, ŋgba va me gblɔ ne Mawu nye bena, nenye ame kewo le ŋutinye nye aƒeme da, nenye amegbetɔwo nye ne ɖewo fiam. Ye me va do gbe ɖa. Ke metrɔ yi aƒemea, mefɔ. Nye ŋutɔ mele mɔ nye mele tsi dza yi tsɔtsi kpɔ amea koe zɔn va be, ne wɔ míabla ta glɔ dzɔ be mi le yi tsɔtsi, mi nye azetɔ, fu nya ku nyɔ. Nye megblɔ nya ɖeke o, gbe ma gbe mi va to dzi fi ya, mi dzo memle ɖe agbe. Dimanche be le wɔ mea, ŋkeke etɔ̃ gbe ye ŋutɔ kpoe dzo ku. Alléluia. Praise the Lord. Praise the Lord. Alléluia. Ye ŋutɔ dzo gblɔ nya vɔa, eŋlɔ be afi ɖewo nɛ. Ela trɔ gblɔ afi ɖewo keŋ gbɔ la va ɖo funua. Eyɔ vodzuwo, mate ma kɔa, eyɔ vodzuwo, goɖo vodzu. Eyɔ wo, yɔ wo, yɔ wo kɔa, ame ɖe va gbɔnye amea be o, be ŋke nyɔm ya le yɔ mate ame nyo ɖe be o. Ne ye ŋutɔ yɔa, eyɔe ne ɖokuia ye. Tututua, vodzuwo va wo ŋkpɔ ame ɖe kpe oa, wotrɔ yi ne ye ŋutɔ. Amen. Alléluia. Amen, amen. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Enu yi dzɔa ye nye be míanɔ abena ko wotsi tre ɖe ye ŋuti. Ame ame etɔ̃ kpata tsi tre ɖe ye ŋuti le aƒea me. Ebe zi gbãtɔ ke yi va toa dzi ye yi va do gbe ɖa ye yi aƒemea, evɔ ye tsitre tsitsiwo dze egɔme. Ye ame ya la yɔe be azetɔ. Wole yɔ ŋkɔ vovovowo nɛ le aƒea me. Fifia ame ɖeka ya, eya va kpa ŋkɔe koŋ eye wonɔna yi zum ga sia game. Ezuna yi kaka ye be o, gake ye meɖona ŋuti nɛ o. Mlɔenua, eva yɔ voduwo be ŋkɔ, golo vodu, vodu vovovowo be yi yɔ voduawo be wone va wu míanɔ ya. Fifia voduawo wo yɔ voa, ebe ŋkea ye ŋutɔ dzo ku. Eyi me ke wòku voa, ƒomeawo va kan nu kpɔ be yewoanya eku yi wòkua, wobe voduawo le gblɔ be ke be yɔ yewo ye yewo va, yewo ŋkpɔ ame ke yewo la lé o, ye ŋuti yewo va lé ye ŋutɔ loo. Ƒo asikpe na Yesu. Acclame Jésus. Ƒo asikpe na Yesu la. Acclame Jésus. Agba ne yi na. Retour à l'envoyeur. Agba ne yi na. Retour à L'envoyeur. Dzra ɖo ele dza dzɔ zã ɖe ya. Après toi, ça va avoir le tout de suite. La maman a entamé son témoignage en disant, si vous venez ici, quant à ce qui concerne le thème du serpent à domicile, bien-aimés, ayons les yeux rouges, prions de façon fervente. Elle dit, c'est suite à des persécutions, elle est venue ici. Et elle a effectué cette prière. Elle est repartie à la maison et c'est là la situation est devenue tangible. Trois personnes dans la maison dans laquelle elle vit, elle dit, elle réside dans la maison familiale. Trois personnes dans la famille se sont levées contre elle et c'est là, elle les a distinguées de façon nette étant ses ennemis. Elle dit, un jour, il y a une personne d'entre ces trois qui est venue vers elle, commençant par l'insulter. Et cette personne a déclaré des imprécations faisant mention des différentes idoles, que ces idoles viennent tuer cette maman. Et elle dit, quelque temps après, cette personne qui est venue déclarer ses imprécations sur la vie de la maman en voulant sa vie, cette personne est décédée 3 jours après cet événement. Et après ce décès, la famille s'est réunie et allée chez les devins pour se rassurer de la base ou de la source de sa mort. Et c'est là que les idoles les disaient, les idoles leur disaient, le dernier ou la dernière les avait invoqués. Alors, lorsqu'elles les avaient envoyés, elles y sont allées, elles n'ont pas trouvé leur cible. Alors, elles ne peuvent jamais retourner main vide. Elles étaient obligées de revenir vers elles, raison pour laquelle elles sont venues l'attaquer, elles sont venues la tuer. Alors, la maman ayant vu ce que le Seigneur a fait, la bataille que Jésus a livrée dans sa vie, elle est donc revenue ce soir partager le témoignage avec le peuple de Dieu. Alors bien-aimé, ce soir, le thème c'est le serpent à domicile. Où que tu sois dans le temple, où que tu sois dans les 4 coins du monde, apprête-toi, la prière sera engagée. Ces ennemis qui sont contre nos vies, le Seigneur va les renvoyer. Acclame le Seigneur. Acclame Jésus.